Azul fell-awen, ansuf yes-wen wid i ɣ-d-ittwalin akka imir-a. Nusa-d i tikkelt nniḍen i wakken ad wen-d-nqeddem tadwilt-nwen imunesma Tudert-iw. Di tedwilt-agi aṭas n lɣaci, ma d-nsel aṭas n yilmeẓyen i d-ihedren ɣef tudert-nsen amek tbeddel. Yak a Samir, azul fell-ak keččini daɣen. Azul a Karim, ya, nehder-d ɣef waṭas n yimdanen, ɣef waṭas n yilmeẓyen akked telmeẓyin i d-yusan seg waṭas n tmura yakan. Ass-agi d tadwilt nniḍen, ad d-nemmeslay ɣef ilemẓi nniḍen i d-yusan seg tmurt nniḍen. Tamurt-agi waqila tettwassen aṭas, imi d tamurt itqeddmen aṭas, d tamurt iǧehden aṭas daɣen, ha? D tamurt iǧehden aṭas, ad d-nemmeslay ɣef Marikan, ɣef les États-Unis, neɣ nezmer ad s-neqqar s teqbaylit, Iwanaken, des États, Iwanaken Yedduklen. Tamurt-agi d tamurt meqqren. Acḥal tesɛa iwanaken-agi neɣ les États, acḥal tesɛa? Akken d-nniɣ, tamurt-agi d tamurt meqqren aṭas, tesɛa 50 iwanaken, 50 États. Yal awanak, un État, d yiwet n temnaḍt neɣ d yiwen n wakal akken i meqqren, axaṭer tamurt-agi d tamurt meqqren aṭas. Lakk diɣen, ma txeẓreḍ ar drapeau-nsen, ad tafeḍ sɛan itran. Drapeau amarikan tesɛa itran. Yal itri représente yiwet n l'État, l'État, ya, yiwet uwanak. Diɣen ad tmuqleḍ, diɣen iwanaken-agi, axaṭer Imarikan sɛan un système fédéral, yal awanak, imdanen i yellan, yeḥkem iman-is, imdanen i yellan deg wanak-nni, d tasertit, la politique, gar iftusen-is i tella, gar iftusen-nsen i tella lmeɛna-ines, nutni i yettaṭṭafen les décisions, tiɣtas, ɣef wayen yeɛnan l'éducation, asinnen, taɣlist, la sécurité, ɣef wayen yeɛnan tadamsa, lakk ɣef wayen yeɛnan ayen nniḍen, akk lecɣal nniḍen, akk iḥricen nniḍen n tudert, nutni i yettaṭṭafen les décisions, ɣef wayen nutni i ifernen amek ara idiren seg wanak-nni. Dɣa, Marikan, lukan ad nger tamawt akka ar ɣur-s, ad naf timura-agi yedduklen n Marikan, ad naf sɛant amezruy meqqren, axaṭer aṭas n yinagen ar din ar ɣur-sen, ar tmurt n Marikan, asmi tt-id-découvrin, asmi tt-id-découvri Christophe Colomb, après kra iseggasen mbeɛd, aṭas i iruḥen ar dinna. Dɣa di taggara, asmi llan imasiḥiyen ttwaqehren, aṭas i iruḥen imasiḥiyen ttwaqehren ar Marikan, nutni i iḥekmen, nutni i yeṭṭfen après tamurt n Marikan, anda xedmen taɣerma tameqqrant. Ya, aṭas n yimdanen i yellan d imasiḥiyen ttwaqehren dagi si Tuṛuft, rewlen ar Marikan. Llan widak i d-yusan si Legniz, iruḥen ara si Legniz, llan wid i iruḥen si Legniz, ruḥen ar din, llan wid i d-yusan ar Hulland, la Hollande, si la Hollande, ruḥen ar Lalman daɣen. Yezmer llan wid i iɛeddan Lalman diɣen, mi sliɣ ara ɣef wayagi, yezmer. Diɣen, ma twaliḍ Marikan d tamurt iminigen, d tamurt les immigrants, yal yiwen s wanda i d-yekka. Si tazwara, asmi i bdan l'immigration, d imdanen n Tuṛuft kan i yettruḥen ar din, am ṣṣḥab l'Irlande, les Anglais, akk tmura-agi akk n Tuṛuft, Ihulandiyen, Ispenyuliyen, Iṭalyaniyen. Iṭalyaniyen mačči aṭas i yewwḍen ar din, mais ula nutni taggara-agi ttruḥun, les années. Dɣa acu imarkin aussi daɣen tamurt n Marikan, mi wwḍen ar din icebḥanen, xaṭer d icebḥanen aṭas i iruḥen imezwura ar dinna, dɣa ṭṭfen leḥkem, ma tebɣiḍ, usan-d ar tmurt Tefriqt en général, wwin imdanen dinna bac ad ten-sxedmen d aklan. Ya, aṭas, tura, di teswiɛt-nni, si tallit-nni, à l'époque-nni, ad d-tafeḍ si Marikan, si Iwanaken Yedduklen, aṭas, aṭas n waklan i wwin si Tefriqt. Imi d-ruḥen tura, di teswiɛt-nni yella umarci, umarci anda ttnuzun iklan. Ad d-ruḥen tura, ad ttruḥen-d ar Tefriqt. Di Tefriqt, d imdanen d Ifriqiyen znuzuyen aytmaten-nsen. Ad zenzen dinna, di ssuq n waklan, anda i zemren ad k-aɣen les Européens, les Européens wwin-ten. Nna agdud aberkan meskin yessufri aṭas di tmurt n Marikan, di tazwara-nni asmi ten-wwin ar dinna, mačči d ḥaǧa yezmer ad d-ibeggen akka wemdan, neɣ ad d-iḥku wemdan, axaṭer d ayen iɛeddan, msakit sɛeddan tiswiɛin aṭas iweɛren. Sɛeddan taswiɛt yuɛren aṭas iberkanen, lbaṭel i xedmen icebḥanen iberkanen si Marikan, d ayen yessewhamen, d ayen yettamen ara umdan. Amek amdan ad ixdem ayen i umdan nniḍen, i gma-s? Ayagi yebna s lekdeb. Yebna s wayen n diri aṭas, aṭas. annect lmizirya i iɛeddan fell-asen, lhemm i iɛeddan ɣef iberkanen, amek ttwarekḍen, amek i sen-rran azaglu, lakk azaglu-nni mačči d azaglu d'un siècle kan, c'est d azaglu i yeṭṭfen aṭas, d azaglu i yeṭṭfen aṭas n lweqt, aṭas n wakud, d lbaṭel ameqqran. Dɣa d ayen nezmer ad d-nini, wid i sen-ixedmen lbaṭel, dɣa mačči d imasiḥiyen, axaṭer imasiḥiyen d wid akken yettdifandin iberkanen, qqaren-asen, qqaren i wiyaḍ, qqaren-asen ilaq ad txedmem ayen n diri i wid i ken-icban, i yimdanen am kunwi. Ad naf wid i sen-ixedmen ayen n diri d wid akken ur numin ara s Rebbi, d wid akken ttḥemmilen idrimen, ttḥemmilen kan, ttwalin amdan ccɣel n tmacint, i wakken ad asen-d-yawi lfayda, ad asen-d-yawi idrimen, dagi kan i ttwalin deg-s, ur ttwalin ara deg-s d amdan yesɛan tarwiḥt, yesɛan I babaten n Marikan, widak i d les fondateurs, widak i yellan d ibabaten, widak i d-ixedmen Marikan, i d-yesnulfan Marikan, widak i yuran tamendawt, la constitution américaine, d imasiḥiyen i yellan. Imasiḥiyen, asmi uran tamendawt-nni, nnan-ak imdanen akk ɛedlen, d arraw n Ṛebbi akk i nella. Tenna d arraw n Ṛebbi, mi neɛdel akk. Ulac amdan i yugaren amdan nniḍen. Lakk xedmen-d un système si teswiɛt-nni i d-krayen trois branches. Législatif, l'exécutif et le judiciaire. Les trois branches-agi i sen-d-ɣlint ara deg igenni. Imasiḥen-agi i d-ixedmen akkagi, kksen-tent-id deg wawal n Ṛebbi. Si la Bible. Yeḍra-d i lweqt-nni mi llan waklan neɣ après? Yeḍra-d cukkteɣ qbel llan waklan, imi d-yeḍra, après qqlen fkan tilelli i waklan, fkan-asen tilelli. Nnan-as tura aklan tesɛu tilelli, mi aklan-nni ɣran ara. Aklan-nni ẓran ara acu ara xedmen. Ur sɛan ara ixxamen. Qqlen xeddmen, nnan-as tura mačči d aklan i tellawt, ur nettak ara lmakla, ad txelliṣeḍ lekra-nwen, la ttxelliṣen-ten ciṭuḥ kan akkagi. Mazal tuɛer-asen tudert. Dɣa lukan ad nuɣal a Samir, tedyant-agi n wass-agi, gma-tneɣ i ɣ-d-iḥekkun taqsiṭ-is i s-d-yeḍran, isem-is Christian. Ma tebɣiḍ ad nwali uqbel, Ya, nɛeddi ad nwali acu ara ɣ-d-yini akka gma-tneɣ Christian. Nekk isem-iw Lee, zedɣeɣ di temdint n San Diego, di Kalifuṛnya i d-yezgan di Marikan. U sɛiɣ 30 iseggasen di leɛmer-iw, kkreɣ-d di temdint n Los Angeles i d-yusan di Kalifuṛnya, u tamdint-agi tesɛa 6 imelyan imezdaɣ. Tettwassen mliḥ mliḥ di ddunit, d tamdint anda zedɣen yakk les stars-agi, les acteurs-agi ixeddmen les films, u dinna akk i d-xeddmen les films-agi i d-itteffɣen. Am akken daɣen tettwassen deg wayen ifuḥen, ad tafeḍ akk les gangsters, la mafia, dinna akk daɣen i d-kkren. U kkreɣ-d di twacult d tameqqrant, sɛiɣ xemsa n tsetmatin, u tawacult-iw d tawacult i yeččuren d ccwal. Imi baba izdeɣ-it ufqiɛ, yettefqaɛ mliḥ, ama daɣen d yessetma, leɛmum-iw, jeddi, ttefqaɛen yakk. Ciṭuḥ kan akka tafeḍ fqaɛen yakk. Ameɛna nekkini, aɣbel-iw akk ameqqran, sɛiɣ-t akked baba, izga yefqeɛ, yeɛni ur d-ifki ara lemtel amek zemreɣ ad ɛiceɣ tudert-iw. Asmi sɛiɣ 5 iseggasen di leɛmer-iw, walaɣ-t mi yewwet yemma, u yemma uzzlen deg-s idammen. Useggas-nni yerra-yi ar teswiɛt anda i t-kerheɣ yakk di ddunit-iw kamel. Ɣef annect-agi, ur yi-yeshil ara amek i d-kkreɣ, yewɛer-iyi mliḥ mliḥ. U asmi sɛiɣ 13 iseggasen di leɛmer-iw, batiziɣ, ttwaḍeɣseɣ deg waman. Ameɛna, akken i wen-d-nniɣ, win izedɣen di Los Angeles, ishil ara i wakken ad tiliḍ tqerbeḍ kan ɣer Rebbi. Ayen yakk i yi-d-izzin mačči d ayen i izemren ad yi-idegger i wakken ad qqimeɣ qerbeɣ ɣer Rebbi. Zgiɣ ttruḥuɣ ttebɛadeɣ ɣef Rebbi u ttuɣaleɣ-d ɣur-s. U yiwwas kan akka kmasiɣ ad ttẓallaɣ, ad s-qqareɣ: "A Rebbi, d kečč kan i sɛiɣ, d kečč i d ameddakel-iw, d kečč kan i yellan ar ɣur-i." Ameɛna daɣen, ma twalaḍ-iyi-d kan ruḥeɣ azal n ɛamayen neɣ 3 snin, sruḥeɣ-tent akk anda nniḍen, u ttuɣ Rebbi-nni, u beɛdeɣ ɣef Rebbi, xeddmeɣ kan ayen i yi-ihwan, xeddmeɣ kan ayen i yi-d-yenna uqerruy-iw. Wasmi sɛiɣ 21 iseggasen di leɛmer-iw, kmaṣaɣ ttɛiciɣ les gangsters neɣ la mafia neɣ wigad-nni ixeddmen timurṣaḍ, u d widak kan i d imeddukal-iw. U yiwwas kan akka, tameddit n wass, qqimeɣ akked terbaɛt-agi imeddukal-iw, Nruḥ netbeɛ tarbaɛt nniḍen, axaṭer nemxalaf d tirebbaɛ. Mkul yiwet terbaɛt d acu xeddmen, d acu la couleur n llebs yettlusun. Nruḥ netbeɛ-iten. U ciṭuḥ kan akka mi nesla i rrṣaṣ. Rrṣaṣ-nni yeṭṭerḍiq-d di ṭunubil-nni-inu. Nehreɣ rewleɣ akkenni armi d axxam. Rseɣ di ṭunubil, ufiɣ ṭunubil-nni teččur akk d rrṣaṣ. U nekkini ur yi-d-ḥuzen ara, ulac i yi-yuɣen. U imir-nni kkseɣ-d atriku-nni-inu, u ḍeggreɣ atriku-nni, u nniɣ-as tagi mačči d tamɛict. U xemmeɣ, nniɣ-as iban Ṛebbi yesɛa lḥaǧa temxalaf i wakken i yi-tt-id-yefk. Uɣaleɣ xemmeɣ, nniɣ-as ay axir ad mmteɣ di teswiɛt anda zemreɣ ad ɛawneɣ yiwen, wamag ad mmteɣ di teswiɛt anda zemreɣ ad ḥeqreɣ yiwen. U si syenna bdan-d aṭas lecɣal di tudert-iw. Wakken i cwiya décidiɣ ad ruḥeɣ ɣer tmurt n l'Irlande, u tamurt-agi d tamurt n lejdud-iw. Si syenna i d-nekkaɣ, d aẓar n twacult-iw. Bɣiɣ ad tt-issineɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ ansa d-kkiɣ. Xaṭer ayen kan ssneɣ, siwa tiqsiḍin i yi-d-ḥekkun imawlan-iw. Wasmi leḥqeɣ ar tmurt-agi n l'Irlande, aṭas n lecɣal i ibeddlen deg-i. Sidi Ṛebbi ibeggen-d iman-is ar ɣur-i, ibeddel-iyi, am akken ula d tamuɣli-inu tbeddel. U tameddit-nni kan dɣa, bdiɣ heddreɣ akk akka akked lɣaci, ufiɣ-d belli ssnen lejdud-iw, ssnen-iyi. Uɣaleɣ wehmeɣ. Nniɣ-as kkiɣ-d si tmurt n Marikan, kkreɣ-d di Marikan. Yiwen ur yi-yessin. Ma d dagi di tmurt-agi n l'Irlande, ssnen-iyi, ɛeqlen-iyi. Ihi azekka-nni, ṭṭfeɣ lkar, ruḥeɣ ɣer temdint-agi n lejdud-iw. U mi leḥqeɣ ɣer temdint-agi, rseɣ-d di lkar-nni, walaɣ yiwet n teplakt, isem-nni yellan deg-s d isem n lejdud-iw. U yuɣal Ṛebbi ihdeṛ-iyi-d, yenna-yi-d: "Ddunit-agi xelqeɣ-tt-id i keččini. D acu kan i tesɛiḍ ad txedmeḍ, ad tqebleḍ tikci-agi i k-d-fkiɣ. U ma tqebleḍ-tt, atan ad k-ǧǧeɣ ad teẓreḍ ddunit merra." U si syenna asmi uɣaleɣ ɣer tmurt n Marikan, uɣaleɣ dinna, bdiɣ leqdic akked ilmeẓyen i d-ittɛicin ayen akken i d-ɛaceɣ nekkini daɣen asmi meẓẓiyeɣ. U si syenna i yeldi wul-iw i lebɣi n lxedma akked ilmeẓyen. U bdiɣ leqdic ɣef Ṛebbi, qeddceɣ ɣef ugdud n Sidi Ṛebbi. Wam akken daɣen, kumaṣaɣ le voyage-nni-inu s wacu i d-iweɛɛed Ṛebbi. Anda i d-yenna: "Ad k-ǧǧeɣ ad twaliḍ yakk ddunit merra." Amek i d-ḥkiɣ ɣer tazwara, nniɣ-d baba kerheɣ-t imi ɣef wayen akk ixeddem i twacult-iw. Ameɛna yuɣal yeḍra-d ssmaḥ n wagar-aneɣ. U baba illa yesɛa aṭṭan n sskeṛ, ur yeǧhid ara. Am akken daɣen di 2005 tewwet-it la crise cardiaque. U yiwen wass kan akka i qqimeɣ, ami sliɣ i yiwet n taḍat i d-iqqaren: "Siwel-as i baba-k. Siwel-as, in-as semmḥeɣ-ak, ay yerna ḥemmleɣ-k." Ihi imi ṭṭfeɣ tilifun, uɣaleɣ sawleɣ-as, ameɛna ɣer tazwara-nni iwɛer-iyi i wakken ad d-ssufɣeɣ ameslay-agi n ssmaḥ. Ameɛna akken kan i t-id-ssufɣeɣ deg uqemmuc-iw, nniɣ-as: "A baba, semmḥeɣ-ak, ay yernu ḥemmleɣ-k." U dinna ḥusseɣ belli d ṣṣeḥ, akka annect-agi si Ṛebbi d-ikka. Uɣaleɣ nniɣ-as: "A baba, di leɛnayat-ik semmeḥ-iyi imi yella wacu i k-xedmeɣ." U yuɣal yenna-yi-d: "A mmi, i leɛmir akk i yi-txedmeḍ ayen ifuḥen." Lḥaǧa akk i yi-deggren i wakken ad ḍelbeɣ ssmaḥ i baba, d lebɣi-nni-inu i bɣiɣ ad ruḥeɣ ad qedceɣ ɣef Ṛebbi. Uɣaleɣ nniɣ-as: "Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad qedceɣ ɣef Ṛebbi ma yella sɛiɣ iɣeblan imeqqranen akked baba." U tura, après rebɛa les générations di twacult-iw, u Ṛebbi yerra-yi d argaz amezwaru ur nḥemmel ara ccwal. U d argaz amezwaru i yevwayajin ɣer tmura yakk n ddunit. Xilla i iɛeddan fell-i, daymi bɣiɣ ad cerkeɣ akked wiyiḍ ayen iɛeddan, akked wayen ixdem Ṛebbi di tudert-iw. Wayen akken ixdem Ṛebbi deg-i, ass-agi yezmer ad t-ixdem deg-wen daɣen. Menwala, twalaḍ, taqsiṭ-is d ayen yessewhamen, d ayen yettnalen ula d gma-tneɣ Christian. Ya. Tura ma tmuqleḍ tura ɣer tudert n Christian, d ayen yessewhamen. Akk Christian yekker-d seg-i deg yiwet n temdint imi qqaren Los Angeles. Los Angeles-agi tezga-d d yiwet n temdint i yellan si la Californie. La Californie-agi d awanak, c'est un État weḥd-s. Dinna i Los Angeles i yella Hollywood, dinna akk i d-tteffɣen akk les films-nni, isura-nni akk i nettwali dinna i tmurt. Donc, dɣa Christian ihḍer-d ɣef isura-agi. Yenna-ak mačči d tidet, mačči akka i ttidiren Imarikaniyen. Acku akkagi tikwal ad nettwali akk isura-nni si tmurt. Nettwali akk la violence-nni, ayen akk i txeddmen akk, acu akk i txeddmen akk akken-ik, neqqar-as akkagi i ttidiren yimdanen yellan i Marikan. Bien, mačči akken-ik, mačči d tinna i d tidet, mačči d tinna i d... Ayagi juste d ssinima, ayen-ik mačči d la réalité, mačči d tilawt, mačči d ssinima kan. Dɣa drus-agi nruḥ ɣer tmurt, dɣa nwala akken yiwen lfilm, tella aṭas la violence, tqerḥ-it deg-s. Dɣa mi d-ffɣen akken ilemẓiyen-nni-nneɣ, ttbikkaten akk iman-is, wah, wah. Ttnaɣen i merra, qqaren-as, bɣan ad ttɛicen, bɣan ad idiren Hollywood, akken i ttidiren Imarikan, qqaren-as akken i ttidiren yimdanen, mais mačči akken i, mačči, kan c'est des scénarios, bɣan ad xedmen des histoires anda imdanen ttnaɣen, xeddmen les bons. Mais ayen yessewhamen daɣen, di meɛna question-agi i d-teqqareḍ, neɣ yella wacu yellan daɣen d ṣṣeḥ, xaṭer anda llan les bandes-agi-nni, llan, ma nettyekker-d, par exemple, di twacult anda teqwa, tiqerḥet akken teqqareḍ, imdanen ttmenɣan wway-gar-asen, s tidet, axaṭer c'est des bandes, akken qqaren. Aṭas i yellan wannect-agi i temdinin timeqqranin am Los Angeles, tamdint tameqqrant yellan di Marikan. Tura, ad tmuqel Los Angeles, diɣen d tamdint meqqren, llan akk aṭas n yimdanen i yezedɣen dinna, aṭas n les nations yellan din, llan iberkanen, icebḥanen, llan imdanen i d-yusan seg waṭas n tmura. Dinna tella la violence, tella akkagi tqerḥit. Ula d Christian yehḍer-d ɣef wayagi-nni, yenna-ak tella tqerḥit dinna. Ula netta deg uxxam-nsen, baba-s yessexdam tiqerḥit, yessexdam la violence, yessexdam ddreɛ. Yekkat yemma-s, annect d abrid i iwala akken baba-s, yewwet akk yemma-s, yemma-s teččur akk d idammen, yettɛeggiḍ, d imqerreḥ baba-s, il est violent, yuɛer. Lakk diɣen, akken kra iqelleb, iẓra, mačči ḥaca baba-s kan i yessexdamen la violence, tiqerḥit. Aṭas n yimdanen. Yufa-d aṭas n yimdanen nniḍen, lakk diɣen di twacult-is. Ayagi, tiqerḥit-agi, la violence-agi, tekka-d s lewrata. S lewrata, tettruḥ si la génération ɣer tayeḍ. Si tsuta ɣer tayeḍ. Ya, si tsuta ɣer tayeḍ, si la génération ɣer tayeḍ. Dɣa netta i yebɣa ara ayen, i yeḥmil ara ayen. La violence d ayen n diri aṭas. Dɣa netta d ayen kan i yessen deg uxxam, d winna i d amedya, i d l'exemple, i d le modèle i yellan deg uxxam, baba-s violent, yetteffeɣ-d ar berra, akk aṭas igerdan akk i d-yekkren akka si twaculin yerẓen, si twaculin anda tella aṭas tqerḥit, aṭas la violence, aṭas n wayen n diri. Ddukulen akk akken i xeddmen-d, xedmen-d une bande. Qqlen d ibandiyen. Uɣalen d ibandiyen, anda, safi yekcem dɣa di lecɣal-agi akk n diri, la violence, yekcem akk di, tafeḍ même les bandes sexdamen aṭas n lecɣal, xeddmen la drogue, xeddmen, znuzuyen même, mi qqaren, skecmen akk i wayen akk sexualité, neɣ ma d-tiniḍ wayen akk, lecɣal-agi akk n diri, skecmen aṭas n lecɣal i xeddmen. Kecmen akk wagi, ayen akk wigi, ayen xeddmen d ayen, Dɣa kemmlen akken taqsiṭ, amek i d-yenna gma-nneɣ Christian, amek akken s-teḍra, akken netta i s-teḍra. Dɣa yekcem akkagi, yewwet akkagi une bande d imeddukal, ttnaɣen mgal tarbaɛt ibandiyen nniḍen. Ad ttnaɣen, lakk tanna diɣen, une bande-agi sɛan les couleurs-nsen. Ccɣel l'équipe n football, akken, ccɣel l'équipe n football, akken d-tenniḍ. Dɣa ttnaɣen yiwen ubrid, iruḥ-d akkagi s tkeṛṛust-is, ihi d-iruḥ, wten-t-id. Wten-t-id s rrṣaṣ. Wten-t-id s rrṣaṣ, ibandiyen nniḍen, wten-t-id s rrṣaṣ, flan akk takeṛṛust-is. Netta ulac i t-yuɣen. Imi d-yewweḍ s axxam, yewhem. Din yetɛeǧǧeb, yewhem. Yewhem, yenna-yas amek akka ulac i yuɣen. Dinna i yebda yettnadi, yettxemmim, yeqqar-as tagi mačči d tudert. Abrid-agi yettawi ɣer lmut. Abrid-agi yettawi ara ɣer tudert. Dɣa yettnadi Illu, yettnadi Ṛebbi. Diɣen yesteqsay ɣef twacult-is, ayɣer i tella la violence deg uxxam-nsen. Yufa-d la violence-agi tusa-d si génération de génération. Di tsuta ɣer tayeḍ. Si tsuta ɣer tayeḍ. At zik-ines, lejdud-ines, usan-d si l'Irlande. Dɣa iruḥ ula ar dinna, iruḥ ar l'Irlande. Iruḥ ad iḥewwes ansi d-yekka, ansi d-yekka, ansi d-tekka twacult-is, iqelleb, iwala tawacult-is yeččur la violence deg-s, tqerḥ-it. Yeččur wayen n diri deg-s. Ihi, deg imir-nni i yebda yettnadi, yebɣa ad iẓer anwa i d Illu, anwa i d Ṛebbi. Diɣen, tenna-yas-id yemma-s. Asmi i yella deg uɛebbuḍ n yemma-s. Xaṭer yemma-s tɛedda kra akken yiwet lmizirya, kra akken yiwen lhemm weḥd-s. Tiswiɛin iweɛren. Argaz-is yekkat-itt, ayen akk i s-ixeddem, d ayen akk i iqebbel ara akk leɛqel, akk iqebbel ara akk wallaɣ n wemdan. Diɣen tenna-yas, asmi lliɣ s tadist, telliḍ deg uɛebbuḍ-iw, nniɣ-as, xas akka nekk ttidireɣ lmizirya, zmireɣ ara ad kkseɣ iman-iw si lhemm-agi, mmi ur yettidir ara am nekki, ad s-fkeɣ isem amasiḥi, lmeɛna-ines Christian, lmeɛna-ines d amasiḥi, ad yeḍfer abrid n Ṛebbi. Neɣ chrétien, s tṛumit qqaren-as chrétien. Ṣafi, din kan ixemmem, yenna-yas, amek akka yemma i tsemma, akkagi tsemma-yi Christian, ṣafi yella ssebba ɣef acu, xaṭer tessufri yemma-s. Tɛac tiswiɛin iweɛren aṭas, ṣafi tebɣa tessarem, tessarem vraiment mmi-s-nni, tenna-yas bɣiɣ ad d-ikker, xas di twacult-agi ad d-ikker, mi ad ibeddel lǧerra, ad ibeddel abrid, ad ibeddel, ad iḍfer abrid yelhan, abrid n Ṛebbi. Ihi tura, Christian yesɛa assaɣ yelhan d Ṛebbi, d amdan i yeṭṭafaren abrid n Ɛisa, yebɣa ad yili d amedya, yebɣa ad yeḍfer amedya n Ɛisa, l'exemple n Ɛisa. Ɛisa acu d-yenna? Ḥemmlet iɛdawen-nwen, buddut-asen ayen yelhan, dɛut-asen. Dɣa yadra, dɣa tzemreḍ ad tbeddleḍ akkagi, ad tiliḍ d abandi ameqqran. Dɣa ma weḥd-k kan s tezmert-ik, dɣa tzemreḍ kan ad teffɣeḍ akkagi s sshala, ad truḥeḍ syin ad beddleɣ tudert-iw, d ayen Mačči d ayen isehlen. D awezɣi. D ayen yellan d awezɣi, impossible, nezmer kan ad t-nexdem akka nekni, d ayen i yennum, d ayen i iwala, deg wayen i d-yekker. Mi d ticki yiwen akka i yesɛa, i yeǧǧa Ṛebbi ad d-ikcem ar tudert-is, yefka kan tudert-is i Ṛebbi, yeẓra ddnubat-ines ttusemḥen, ulac acu yellan d awezɣi ɣur Ṛebbi, impossible ɣur Ṛebbi. Diɣen ula netta akken tenniḍ, mačči d ayen isehlen, d ayen yuɛren. Yuɛer ad isemmeḥ i baba-s. D tidet, xaṭer baba-s ixdem-as aṭas, ixdem lbaṭel aṭas i yemma-s, lakin netta, i twacult-is, yerwa akk tawacult-is. Dɣa yiwen ubrid yeṭṭef-d akkagi tilifun, ihḍer-as. Yuɛer mi yenna-yas a baba semḥeɣ-ak. Xaṭer dɣa ma tiliḍ d amasiḥi, semmeḥ-iyi Samir, ma tiliḍ d amasiḥi, di tazwara i k-iwɛer, xas akken tumneḍ et tout, mais i k-iwɛer di tazwara bac akken ad tsemḥeḍ, xaṭer Ṛebbi ixeddem deg-k yiwet lxedma akkenni, bac akken i k-yessizdeg, ad tuɣaleḍ ad tizmireḍ ad tsemḥeḍ, xaṭer mačči kan ad tuɣaleḍ kan imir imir ad s-tiniḍ dayen zemreɣ ad semḥeɣ. Xaṭer Ṛebbi i ixeddmen lecɣal-is deg-k, deg wul-ik, i wakken ad k-yessizdeg, i wakken ad k-ibeddel, ad tuɣaleḍ ad tsemḥeḍ. Dagi i d-iḍran akked yemma. Wagi d, ya, tikli-agi d Lmasiḥ, tikli-agi d Ṛebbi, d amecwar. Mačči d kan ad ibeddel kan akka yiwen umdan. Ttbeddil s leɛqel-agi, c'est un processus-agi d akala. C'est un processus. Lakin terna diɣen, Christian yeqqel d argaz yelhan, yeṭṭafar abrid n Ṛebbi, yettruḥ akk tura ɣer tmura, yettɛawan imdanen i d-yekkren am netta, imdanen i d-yekkren si la violence, igerdan i yezḍan, i yegganen deg iberdan, iklucaren, ibandiyen. Xaṭer netta iɛedda-d s wannect-nni. Iɛedda-d akk s wannect-nni. Ma sen-ihḍer, yeẓra ɣef wacu i d-ihedder. Yessen annect-agi, yessen ansi akken i d-iɛedda. Yessen ansi i d-iɛedda. Lakin terna yiwen ubrid iruḥ-d si Marikan, ḥaca ma d Lalman, dinna ihḍer i yimdanen i yellan akka d ibandiyen, iklucaren, wid yeggan deg ubrid, wid yessexdamen la violence. Imi sen-d-yeḥka tanagit-ines, le témoignage-ines, wehmen. Nnan-as tura, amek akka i tzemreḍ ad tidentifiyeḍ yid-neɣ, ad teẓreḍ acu nxeddem, kečč mačči dagi i tzedɣeḍ, di Lalman, mačči. Yerna twaliḍ annect yewweḍ henni, izur, meqqer, mačči d kra, mačči d kra d-tiniḍ, iṣḥa. Ya, lakk diɣen, dinna wehmen, nnan-as nekkini, nnan-as, ayen akk i ixdem Yillu si tudert-iw, xas akken ussan-nni xeddmeɣ ayen anda ur ḍfiɣ ara, tura ad t-yessexdem Yillu, ayen akka ad t-yesseqdec Yillu, bac ad iɛiwen wiyaḍ ad d-ffɣen seg yir abrid, abrid-nni n ṭṭlam, abrid-nni anda ulac leḥmala, abrid-nni anda ulac tidet, anda ulac ayen yelhan, abrid-nni i yesseɣlayen amdan nniḍen, abrid-nni i yessufuɣen ar lmut, i yessufuɣ ara ar tudert ubrid-nni. Diɣen tiqerḥit, la violence, la violence d ayen n diri aṭas. Kmi diɣen la violence-agi nesɛa-tt, akken llan s Leqbayel. La violence, tiqerḥit diri-tt aṭas, aṭas. Ayɣer i diri-tt? Ilaq tagi ad tt-nekkes, akken tt-yekkes Christian si twacult-is, tura Christian arraw-is ur tteffɣen ara violent. Ay ilaq ula nekkni, nekkini bɣiɣ ad kkseɣ la violence-nni. Ṭṭfeɣ taɣtast i wakken ad kkseɣ tiqerḥit-nni. Tiqerḥit-agi la violence diri-tt. La violence acu txeddem? Si tazwara, tneqq la liberté de pensée. Tilelli udmem. Anda tella la violence, imdanen ttuggaden, ur zmiren ara ad d-inin acu ttwalin. Ur zmiren ara ad ilin d ilelliyen. Ur zmiren ara ad sqedcen akk la créativité-nsen bac ad inventin lḥaǧa, bac ad xedmen lḥaǧa ara yesnefɛen akk imdanen. Tis snat, la violence est immorale. La violence diri-tt aṭas, aṭas, tiqerḥit diri-tt aṭas, aṭas. Ayɣer i diri-tt? Axaṭer tettas-d si lkeṛh. Ur nettruḥ ara ad k-wteɣ, Karim ay ameddakel, ad aḥmal i k-ḥemmleɣ. Mi yeččur wul-iw d ayen n diri. Mi yeččur wul-iw d tismin, d ddɣel, d ayen akk n diri, ɣef ara ruḥeɣ ad wteɣ amdan nniḍen, ad wteɣ gma amdan i yellan am nekkini. Safi tiqerḥit, tneqq la liberté de pensée, tiqerḥit, c'est immoral, tiqerḥit tettawi-d tugdi, anda uggaden yimdanen, zemren ad d-inin ayen ttwalin, yezmer ad tili la démocratie anda tella la violence. Lakk win i yesɛan ara ddreɛ, i tmeṭṭut, i ugrud i yellan deg ubrid. I ugrud i yezmer ara, i yesɛa ara ddreɛ, amek? Wala dagi ddwa n wannect-agi ad tt-naf di Lmasiḥ, axaṭer Lmasiḥ yezmer ad d-yefk tazmert i wakken ad nsemmeḥ, yezmer ad d-yefk tazmert i wakken ad neddu di talwit, i wakken ad nissin amek ara nmitrizi iman-nneɣ, neɣ amek ara netḥekkem deg iman-nneɣ. Annect-agi akk, ddwa-ines d Lmasiḥ, axaṭer Lmasiḥ yezmer i kulci. D netta i ɣ-d-ixelqen, d netta i ɣ-d-yettaken kra n wayen yellan i wakken ad nezmir ad nezmer. Neɣ Christian, dagi i yeḍran yid-s. Yuɣal Ṛebbi yefka-yas tazmert swayes isemmeḥ i baba-s. Axaṭer baba-s mačči d amdan umi ara tsemḥeḍ. Ma tettwaliḍ akken yemma-k zdat-k, yekkat-itt s arras akked idammen, mačči d mačči d ayen isehlen. Mais Illu d Illu i yelhan, yezmer ad ikkes akk ayen akk n diri seg wulawen-nneɣ, am tqerḥit-agi-ni. Ayen akk n diri yezmer ad yekkes. Lakk, cukkteɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Bɣiɣ ad iniɣ i widak i ɣ-d-isellen, tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-tesmuzgtut, ad wen-nini ar tikkelt nniḍen, ar tufat. Ad ken-ibarek Rebbi, nessaram-awen tesɛeddam tiswiɛin igerrzen yid-neɣ, nekk d gma Samir, ad wen-d-nini ar tikkelt nniḍen.